Хуҫи калаҫса пӗтернӗ питӗ лайӑх. Паянхи савӑнӑҫлӑ тӗлпулӑва эпир хурлӑхлӑ нотӑпа пуҫласа вӗҫлерӗмӗр. Паян сирӗн чӑнах та пысӑк уяв. Ҫак ҫав уявӑн хӑш-пӗр кӑлӑкӗсем пур. Эпӗ чӑн малтанах калатӑп, сире саламлама пуҫличчен ӗнтӗ. Тӗрӗссипе услови тӑрӑх библиотекӑпа тата общежитипе сирӗн пропискӑран тухмалла. Ҫавӑнпа та общежитипе ҫыхӑнтӑмӑр Алине сирӗн килсе кайнӑ хыҫҫӑн. Вӗсем сире пачах диплом парас май калаҫҫӗ, анчах та эпир ҫакӑн пек калаҫҫӗ та. Сире дипломсене паратпӑр, анчах та варрине хунӑ хучӗсем хальлӗхе эсӗр пропискӑран тухмалла. Пропискӑран тухмалла. Тата ҫав оформление эсӗр илнӗ чухне чылай калаҫҫӗ эпир аттестаци аттестацире илнӗ ҫапла-и? Ун чухне сирӗн кунта тӑратса заполненный остается в отдел кадров, а пулсассӑн сирӗн унта виҫӗ ҫын акӑ илмен пачах. Ҫаплах выртаҫҫӗ. Эпӗ хушамат ҫырӑнатӑп. Разинова, Иванова Любовь, Сваев Алексей. Куринсем? Сваев пур. Тата пурне те ӑнланмалла пултӑр. Кӗскен калатӑп. Эпӗ сире диплом юлашкисене паратпӑр. Анчах та лапӑш текенни юлать. Урӑхла нимле те пулмасть. Ҫав пек ача. Ыйтӑвӗ ҫирӗп, ыйтӑвӗ ҫирӗп. Эсӗр ҫав мӗне шухӑшламалла. Сире ирӗк парать. Эсӗр общежитие татӑлнӑ, Уже калаҫу тӑратнӑ, лекцие кураймастӑн, анчах тата пропискӑран тӑратнӑ пулсассӑн пропискӑран тухас пулать. Тухас пулать. Ладушне ӑҫтан илмелле вара? Ладушне? Кайран. Кайран илмелле. Ӑҫтан? Паллах, сире каямастӑн, кунта факультетра. Эпир нумай шутлаймастпӑр. Эпӗ ҫакӑ шутлатӑп, эсӗ нумай нумаймастӑн, ҫав ҫӗрти Вара ҫӗтӗпех Енчен шаллататӑр пуласси ним те тухмасть. Эпӗ калани саккун. Вара пуҫӑмӑр малалла. Кайран дипломсем илнӗ хыҫҫӑн уйрӑмӑн. Халӗ дискусси пуҫлар мар. Пулчӗ. Кайран. Ӑнлантӑр. Кайран. Тата лӑплантӑр. Дипломсем хатӗр. Дипломсем хатӗр. Пурне те йӗркеленӗ. Палӑртнӑ. Енчен те эсӗр алла диплом илнӗ хыҫҫӑн мӗнле пулсассӑн асӑрхатӑр, вуласа пӑхӑр. Вара тӳрех айкка кайиччен эсӗр мӗнле пӗлтеретӗр? Галина Павловна, Галина Павловна. Вӑл ӗҫлекен эсӗр чылай пӗлетӗр, пирӗн ҫыруҫи. Эпир вӑл ыйтӑва татса паратпӑр. Енчен те кунта ӗҫлеме кирлӗ мар, кайран пулатӑр та пыратӑр, пыратӑр. Ҫапла майпа пилӗк ҫул асапланни, савӑнӑҫлӑ ҫулсем пулни пӗтӗмпех хуҫаланнӑ пулӗччӗ. Эсӗ халь тулли праваллӑ специалистсем. Тӗрӗссипе сирӗн дипломсенче эсӗр филолог. Мӗн те пулать вӑл? Чӗлхеҫӗ те, литературовед та. Сире вӑл шкулта та, тӗпчев институтӗнче те, ытти институтсенче те ӗҫлеме парать. Ун хыҫҫӑн ҫырнӑ преподаватель. Вӑл сире шкулта вӗрентме кирек мӗнле вӗренӳ заведенинче чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентме пултарать. Енчен те сире ҫав тери пултаруллӑ пулсассӑн, сире шкулта ҫитсессӗн вырӑс чӗлхипе паллантараҫҫӗ. Нимӗҫ чӗлхипе, физкультура та тата ытти те. Ун пекки пулать. Ҫавӑнпа та дипломра мӗн ҫителӗксӗр тесе сире анлӑ квалификациллӗ сарлака профильлӗ специалистсем туса хурас пулать. Ан ӳркенӗр, анчах та чӑвашла калаҫма чӑваш ятне ан ярӑр. Ан ярӑр. Диплом илнӗ хыҫҫӑн малтанах килӗш тӑратӑр. Кашни ҫул мар пулсассӑн кашни пилӗк ҫулта пӗр-пӗринпе курса калаҫма тив тӑвӑр. Пӗр-пӗрне пӗлни кӑсӑклӑ, кам мӗнле пулать, камӑн миҫе ача, камӑн упӑшки мӗнле, камӑн ачи мӗнле. Калаҫса илни питӗ паха. Тӗлпулӑвне факультетпа ҫыхӑнтарса йӗркелӗр. Малтан тӗлпулӑвне йӗркеллӗ лару туса калаҫса илӗпӗр. Ун пек ларусем кашни ҫулах иртеҫҫӗ, вӗренӳ программисем килеҫҫӗ, ҫыхӑну ҫухатмаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпӗ пурне те ырӑ ҫул, ҫӑмӑл мар ӗҫ, пурне те ӗҫ тупма, ӗҫре тӗпленсе ӗҫлеме, хӑвӑр пултарнине кӑтартма ырлӑх-сывлӑх сунатӑп. Телейлӗ пултӑр. Эпӗ малтанах сӑмах Олег Николаевича.